En nafnið þitt á listanum, ertu einn af anarkistunum eða jafnvel terroristunum? Hvað ætlar að gera þegar þið takuð þennan bitkónum? Og þó þið skiluðu þeim, þá byggjum við samt ennþá bilaðan heim. Bilið það breyka, það er bilunin sem var byggðin í spilaborgina. Bilunin er rétt að byrja, hver ætlar réttu spurningan að spyrja? Sem poppa þanga bubluna svo heilin á þeir stoppar og droppar honn í buksu það. Ert að hugsa það, sam og ég eða eftir bara málvinur? Hvað er að frétta? Ert að fletta klósið pappið um það skýta líkt af málinu? Ekkert smá, ert að spáa þeis í tölunum? Meðal aldur, meðal launin sem við tölum Engin reikna með meðal ljón í plönunum. Því meðal talið var alið á motherfucking bönunum. Eins og dótabiss í læginu, ekki dókebiss í fæginu. Upp með hendur þetta er ána götu böðullin með sick ass flow. Yo, góði hálsar hvað mun öxin falla þegar dómstagur rennur upp og böðkallar. Hver mun bíða álit smekk þegar fjölmiðlar máli fjalla? Hár norski rasista, handbolta nasista, lamba kjöt fasista. Hvað er mest lesið í dag? Stormur í pappaglasi, þjóðin snappar eins og papparassi. Blokkar allir garga, nú er allt í hassi. Þarft að slappa af og pakka saman lappanum pappakassi. Guðlir og geislavirkir, Fukushima, Chernobyl. Landið eftir sölu, get ég fengið sella fín. Hver vill ekki feitan tjekka, allir vilja gera dýl. 2015, ég vil bara grimt sound. En að skrimta, ég tók ekki fyrt lán. 2008, enda var ég gáttaður þegar bankarnir neituð að leita sáttar. En ég skil það núna, við hrópum oh no, eins og friða súlan. Peace yo go, hashtag YOLO. Þarft að lifa núna innanum svínshausa og byssu bardaga. Höggu þessu mess, ertu hrest, þú ert í bitni. Get ég fengið light á þennan motherfucking mic? Ítt á nappin eða klappið, þetta er Boogie Bear State. Ástandið er ótækt eins og allir vita. Þetta er ekki þjóðfélag. Þetta er vitlausra spítali. Já, hvorki meira niður minna en vitlausra spítali. Herra mínur og frú, byltingin er hafin! Samt ekki.